Снывыл кӕндзысты Дзӕуджыхъӕуы Сӕрибары фӕз дӕр фарӕстӕм маймӕ. Фӕз ӕмӕ проспектыл Горькийы уынджы онг сӕвӕрдзысты гранитӕй уӕлцъар. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, Сабырдзинады проспект у Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг уынг ӕмӕ хъуамӕ ахада канд цӕрджыты нӕ, фӕлӕ ма туристты цӕсты дӕр. 2020 азы ма кӕронмӕ баххӕст кӕндзысты Хетӕгкаты Къостайы номыл сӕйраг парчы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ, раивдзысты аттракционты бынат дӕр. Куыд хуыздӕр сӕ ис раивын, уый фӕдыл бауынаффӕ кӕндзысты горӕты архитектортимӕ. Битарты Вячеслав куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ма горӕты баззад бирӕ базилинаг ӕхсӕнадон бынӕттӕ, зӕгъӕм, Къесаты уынджы фалейы Терчы былгӕрӕттӕ. Сейчас средства также изыскали, в этом году мы обязательно должны его привести в порядок. Потому что к 75-летию Победы там будут проходить определенные мероприятия. И нужно, чтобы не стыдно было туда и гостей приглашать. Мы договорились с городом, что в следующем году, уже в этом году не успели, но в следующем году обязательно надо несколько катков тоже в городе поставить в разных частях города для того, чтобы дети могли прийти и покататься. Ну и другую работу будем вести. Сейчас архитекторам дано поручение, чтобы по всем улицам было видение. Видение, в каком архитектурном стиле должны быть эти улицы. Ӕмбырды ма ныхас цыд Кировы номыл уынг цы уавӕры ис, ууыл. Битарты Вячеслав фӕбӕрӕг кодта, уынг хъуамӕ ӕнӕхъӕнӕй дӕр кӕй аив кӕной, уый. Амалхъом адӕм ӕмӕ архитектортӕм фӕсидт, цӕмӕй Кировы номыл уынджы агъуысты фӕлгонцтӕм сӕ цӕст дарой. Ӕппӕт ног объекттӕ та хъуамӕ арӕзт уой домӕнтӕм гӕсгӕ горӕты фӕлгонцыл, цӕмӕй ӕвзӕрырдӕм ма ахадой. Уынджы хӕстӕгдӕр рӕстӕг байгом уыдзӕн планетарий. Ну, в общем, куча форм.